Ngozi yomwe yachitika ku Mangochi ayi zisamatero yayi izi ndizopeweka guys ku Mangochi tu basi banja lina akuti kutengana kumaphunzitsa galimoto maphunzitsana galimoto mapeto ake tu kukaomba kamwana mpaka na kupheratu sakhala bwino izi ndizopeweka izi kodi zinakhala motani nanga tukamba zonena kuti anthu ake ndi ndani zithu zimudziona ndakuti pa screenepo tapanga ndi AI cholinga chonena kuti tingokhala ndi picture bwinobwino mmene ndakuti zinthu zinakhalira ku Mangochi kunali banja lina ndiye kuti lochokera mmodzi mwa Changamire 1 ukotu kwa TA Chimwala kumeneku kunali banja limeneli tikuti banjalo la Sunday James omwe anali azaka 51 komanso ndakuti akazi wawo Zainabu ali mposa azaka 40 nde chinachitika chinali chani linali tu Sunday lomwe lapitali pa 9 August 2026 Sunday James anapezeka zonoti anatenga galimoto yawo imene anagula Ndithu galimoto ya mtundu wa Honda Fit basi tu kunapezeka zonoti waja atengana ndi akazi wawowa tiye nzikuphunzitsa galimoto darling basi tu ndenkukwera galimoto ija mkazi wawo kumayendetsa ndekuti koma kuyendetsa kwake nkukhalanso tu ndekuti no mmudzi mwenimwenimo osati ku ground kuti noti chani hayi mmudzi mwenimwenimo nde mmudzi mmakhala muliti ana tikusewera nanga akaseweranso kuti malo amene ali kutetezeka ndi amene oka ndamayenda no munsewu wina ano wadothi wachani wa mmudzi mmene momo wafumbi ngatiwo basi tu nkupezi kuti akudutsa notsopano pafupi ndi nyumba ya abale awonso ena ake kumene kwapezeka zoti basi zimayi uja chifukwa imathama kwapi galimoto chakulephera kuyipanga control galimoto jamwene kunali ndekatika mwati ana timasewera mbali mwachani mwa nsewu mwananga sindi kunyumba tukamba zoti nsewu wafumbi akasewera kuti anawo kwapezeka zonena kuti basi gunda mwana mmodzi pamene paja kumuombesa mpaka na kukhoma ukondo paka uchita kuti ukamutengera kukhoma koko azita zosakhala bwino adakakamina kukhoma ko sizinayende iyayi sikana ujatu wa zaka 8 ameneyo mpaka na watisiya tikamakamba za mtsikana wa zaka 8 dzina la mtsikana ameneyo ndi zonena kuti ndi Mariamu Salade ayi ndithu anavulala kwambiri kuntenga kuthamanga naye kuzipatala ali munjira mopita kuzipatalako wapezeka zonoti watisiya nawo zomwe zinachitika pamene paja aja aomba ndekuti mtsikana uja pamene pajapa anathawa onse iyeyo wamwamunayo Sundayo ndi mkazi wake yemweyo Zainabu onse anathawa kupeza kuti zozoti awapa momo wanjira ina iliyonse sizolati sanakuonena kuonana awapa ndi zoti inuyo mukhala umangidwa ndimene ndekuti ndani Sunday uja mwamuna uja anapezeka kuti wanyamuka ano kupita ku polisi ukadzipereka ayi nagunda mwanayo ndineyo nali galimoto baso control inavuta chani nimayendetsa ndine chonsecho ndekuti amayendetsa ndi mkazi wake uja ari kumuteteza atu mkazi wake sinazo zonoti kuti zingodziwika zonoti ndi mkazi amene wapanga zimenezo mkaziyo alibe license alibe zilole zoyendesera galimoto ndiye kuti nozivutanso kwambiri mona ndikumene kuchara fufuza bwinobwino kafukufuku wadzaulula zonoti yayi sizotero amayendetsa tu ndiyeyo Sundayo yayi Sunday kuti ukadali mphunzitsiro atero iyeyo kuti amadziwa oyendetsa bwino galimoto ndi pakhoza kuphunzitsa anthu ena amamphunzitsa mkazi ndi amene akapanga ziti zimenezo ndi Mwapolice amuti apaso mkazi udzasewe bwera kuno nawenso zurani zikukhudza motino mulandu umene akazengedwa ndi kuti no Zainabu ali mposa ameneyo akazengedwa tu mulandu wonena kuti no wapha mwana komanso amayendetsa galimoto mopanda ndekuti zilolezo zoyendesera galimotoyo khani zake ndi zimeneza pamene mamunayi nayenso ndekuti wamangidwanso pa mulandu wonena kuti iye amaphunzitsa galimoto munthu chonsecho ndekuti no alibe no zilolezo zonoti azikaphunzitsira galimoto munthu maso kuti uziphunzitsa galimoto nga driving school umayenera ukatenge ndekuti ma registration certificate ona kuti iweyo umaphunzitsa anthu galimoto ndipo kumene kuchako iwe ndikatswiri pa zimenezonso galimoto yako ili ndi mapedals enayo unoti ngati driver amene akumphunzitsayo walephera kuyipanga control yokhoza kuyipanga control fa iliso ndi ma black side yako iyi mwayiona khani zake tunde kuti kukhala zoterozo motino amumangaso mkulu ameneyo mwana wa zaka 8 sizinayendera pamenepo 8 years my guys akungosewera sabwinobwino
makolo mwana ali pa khompa iye ali chapomwe paseli pomwe pakusewera basi moyo kukachotsedwa ndithu choncho chifukwa cha anthu osasamala choncho because this is careless. Zinthu zonena kuti anakatha kuzipewa zimenezi koma ayi ndithu achita kupangira dala kuti akamphe mwanayo ina usiku dati apangira dala chifukwa chonoti no ngati amafuna kuphunzitsana zawo sizoti iwo anthu oyamba ya anthu amaphunzitsana ndithu magalimoto opandanso mwinaso zilolezo zomwe tikunenazi koma malo amene amakaphunzitsana amatengana kupita kwa ground kupita komwe sikumakhala bize amakakhala okha kumene kuti usati munsewu wa bize usati mmakwalala mmene mmakhala muliana. No, that's not acceptable. Galimoto yonena kuti so waphunzitsaso ndekuti iweyonso amene ophunzitsa webe ulibe mapedo ndekuti ulibe so ulibe ma brake side inayi ma brake ali ndiye khaya amene akuti akakuphunzirayo fire atu basi ndekuti no yani kukapezeko zoti kuchosa miyoyo yonje ndefe tikakhale paseti zikanena zonoti ya inali ngozi. No, this is not ngozi. Awakapha kam these guys atakupha tu mwanayi and now it's very very sad. Famwana amangosewera zabwino akapezeka kuti akaphedwa choncho zinthu zinazi zinthu zopeweka zitatiye ndizipewani pali nkhani zina zake zoti mairo zoti I think izi ndi ngozi zizi ndi zinayi zosapeweka koma zinthu ngati zizi ndi zinthu zopeweka bwanji kodi tikupanga zimenezi mamoti nakatha kupewa zimenezi mmene tikukamba chonchi china nochiti bize sonde kuti no kuphunzitsa nzake galimoto munsewuso wa bize ngati wo. According to malamulo oyendesera galimoto K53 imachita kunena kuti no nthawi imene ukudutsa iweyo mu community nsewu umene uwonwa mu community uziyendesa below 20 km/h. Uziyendesa speed yake isadutse 20 km. Uziyendesa speed yochepa kwambiri chifukwa kumakhala kuli ana akuthamanga mu nsewumo ana akusewera mmakwalalamo ukwene uziyendesa bwino kuti no upewe mwina mwake kukangombana ndi anafana amata kumangodumpira misewu sinangasinde kuti ndikunyumba sinse uone uri wa busy yayi ndikumene amasewera auchene chipako iwe takabisala kachere chani sanapye kutamanga iye sanapye akutamanga nadzo sakudani sakuona akangofikira mu zimenezi. Now iziso mene zachitikira sizinachitika choncho ya ana amasewera koma uyu wachita kuluza control ndi galimoto ndikupita ndikukamuphwanya mwana uja kukamuombesa mpaka na kukhoma akuti anaito kakamira to kukhoma kodata ukamutenga to pamene patavulala mutu mosemo momwe ndekuti magazi okhaokha. Izi ndi zinthu zoti zinakatha kupewedwa tikamakamba za malamulo uyu ndekuti speed imene amathamangayo ndiyopitirira 20 km/h yo chifake ulo control inavuta kuti ayipange control. Koma no what do you expect munthu ya amaphunzira galimoto sadziwa zono kuti no ndikaponda crash imwapuma chonse ndizonena kuti galimoto ithamanga osati masewera. Ndikaponda accelerator uyu mwapuma chonse ndikaponda kumponda ini kungoponderatu nkupinde yakanda kuti ndi speed ana sa kuphunzira galimoto jokochokera kwa anthu oyenelera mapeto wake ndi amene wawa. We cannot be sitting amakhale pasende kumayankhula kani ngati zizi all the time ya ngozi. No, abande mwapha baba, let's be honest mwapha and this is wrong. Mwana uyuyu she had a right to life. Analinde kuti ndufulo khala ndi moyo anali ndufulo nena kuti nazapangeso goal lake ngati ize khale yona ora kuchoka pa dziko pano asachoka kunena kuti mulungu wati akufuna koma izizi mungamana kuti mulungu wati afuna mulungu samafuna zonena kuti anthu azepe kuti akumwalira anakala achepere hayi kaya osati sonde kuti kumwalira kwako makhala kochita kuphedwa chonse hayi kaya sizimakhala chonso iya zina zinthu zomachita kuzibweresapo anthuni mwapasidwa mphaso akupasana galimoto mwauti muli ndi galimoto ndi chikhale chidachoka chosira mioyo ya anzanu. Guys, let's be responsible amene ni magalimoto iziyendesa bwino and ukamba zinthu zonena kuti dzana lomwe chakwathu kwina kwake timati ku Benito uku ndakumana nditaweruka ndakumana ndi driver wina amayendesa minibus koma ndi kuti kuyenda mbali ya uku akuthamanga over speed atalezereratu akudutsa pansika aliyesi yayi batukani kumeneku zinthu ngati zimenezo zagunde munthu sopano apino munthu pamene pachapa leti zikhala iyayi ngozi imeneyo kapena kupha. Let's be responsible. Tikamendesa magalimoto tindizendesa tili bwino komanso ndekuti tikuzuza kuti tikhala in control of that car kupiwa kuti tingachose miyoyo ya anthu ena. This is wrong. Tisapezeke zono taphanapo foja zimagalimoto zomwe tili nazo yayi anthu ena asasowe mintendere ndekuti mmakwalala muchifukwa zonoti munapeza galimoto kapena munaphunzira kuyendesa galimoto nde basi no muzingopanga zanu.
Let's be responsible, guys. Let's be responsible. Otherwise, this is not on. Aota kumane ndi lamulo ndipo lamulo likaweruza amene limanena kukhalira kuti mwina ena atengerepo phunziro apa akachitanso ena nde kuti azizora akathira kothawa akakhala ngati kumenekuku ndithu akuti